Boa tarde pessoal, nu sta li na lokalidadi di Txonbon, na Tarrafal de Santiago. Nu ta enkontra un joven ki ten feitu algun dinâmika na disportu li nes lokalidadi. Ku un grupu di kriansa ki ta faze alguns trenus di difeza pesoal, tanbe di boxe. Altino Lenfa, ki ta ben ten un konversa ku nos. É modi Altino? É, sta li. E por uns aula também vou de pai Basta fica na linha, né? Hã? Basta fica na linha, não tá bem. É modi? Só de combate. Posição é assim? Yeah, não é. Está direito? Palmo, por exemplo, aquele pé. Yeah. Yeah, fica o pé frente, sim. Pode ficar assim. Yeah. Ok. Assim o adversário, por exemplo, tá no adversário lá ali. Uhum. Por exemplo, se dá um soco esquerdo, por exemplo. Direito? Não, esquerdo. Mas não soco esquerdo? Yeah. Ah, não digo assim. Acho que não, não. Não, meio direito. Ah, então. Ah, assim deu? Assim que deu? Tem que ser com esquerdo. Ah, assim que dá sair? Yeah. Por exemplo, se dá um sim. Põe lá. Olha. Agora baixa. Senão você dá um chance de ali. Mas Ok. Tipo, você pode dar um esquerdo. Ainda sei? Terão ali. Yeah. Ok. Que outro mão? Não, começa a tocar de pé. Também troca de pé? Assim? Não, toca de mão, pode ver. Hoje. Jurar um beijo ali, senhor. Então, pessoal, se mesmo ali com Altino, também está apelida como Lenfa. Como de Lenfa? Lenfa é um grupo que nasce de hip hop. Uh -huh. Yeah. Normalmente não tinha influência no início, ele seguia rap assim, praia. Então, assim, mas não vai no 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 Lemente, no Lenfa. Lenfa. Yeah. Então, nós estamos na localidade de Lemente, na, na Txonbon. Como é que surge essa iniciativa de estar com as crianças ali, te instruir e ter aquele treino ali? Bom, normalmente, por exemplo, 10 e rapazinho tem influência tipo na. Digo, algo natural, assim, de defesa pessoal. Yeah. Provavelmente estava na segurança sonada normalmente. Depois, me recebi contrato. Mas só que continua no serviço normal, assim. E no primeiro lugar, gosto de treinar rapazinhos, um porque esse cara é muito discute a mim, Yeah. entende? Por exemplo, se gosta de treinar, boa, por exemplo, vou você, você crescer. Se entrou um erro assim, normalmente eu muito para boxe, normalmente, é profissional na boxe, então muito sabe mais que o outro lado. Ok. Você não- Então, com criança é mais fácil lida, então você entende, mas é mais fácil conseguir instruir. Esta bata cresce, Yeah. esta bata ganha aquela disciplina e quem sabe se ser um grande competidor ou um grande desportista nessa área de, de boxe, assim? Altino, então, nesse momento, quando, quanto criança que você tem ali está tá instruindo? Quanto criança que você tem ali? Normalmente quando me ensaio jogar, normalmente tem que tem número de criança. Normalmente sempre instruí o sobrinho, que é o Bruno. Yeah. Ele normalmente que está encaminhando alguns rapazes, rapazinhos. Somente ele não tem que treino. E rapazinhos está influencia na... Então, nesse momento, você na, na Início. te recebe, Yeah. mas quando mais criança você está fazendo seleção e sabe faixa etária que você tem, então ainda você no começo, Yeah, assim? será começo. Coisa que motivou a reunir com as crianças ali nesse espaço ali? Um, porque ele tem amor para boxe. Dois, e não só mas nós, e principalmente no nosso bairro, Lenfa ali, tem muita influência. E normalmente, quando me ensina pessoas, além de começar a falar samba juri, nem... Yeah. Como depois de você vir na maio ou na Não, quilha? Deve Na trazer sal? na sala. Deve trazer na sala. Não tem dificuldade na... Na fala, bariu, bariu. Mas tranquilo, pode falar, pode mistura. Nós é cabo-verdiano, Não, não. não tem as duas versões de língua crioula, que assim, você pode estar à vontade na mistura. Mas, por exemplo, você não apresenta, aquele nome on fire ali, Yeah. ele é um nome real. Porque é uma palavra só. Normalmente, a gente fala um vez. É tipo boxe. É um, dois. Ok. Por exemplo, não falou, não falou um, tipo, aquele é minha estado normal. Quando você está competição, minha peso médio. Yeah. Quando um, você espera dois. E aí, depois... Tem, já tem um grão, tem que defender para o grande, Yeah. para entrar para nós também. Certo, aquele é certo. Yeah. E é um desporto que tá, exige disciplina e que tá, também tem aquela parte espiritual e concentração, também de relaxamento. Você acredita também nisso na desporto? Bom, normalmente, são hoje da... Primeira vez que compete, foi um competição, uma competição normal, mas depois me, me influência meio para a competição de rua. E na competição de rua, empreende normalmente, nem sempre é muito bom porque o tapete, o tapete, o tapete um faz por exemplo, o tapete um peso mais que bom. Daí a primeira vez quando tomo um, ainda da cicatriz, tomo um banco. Depois, tinha 74, mas joga com um jogador de rua de 95. Dá um KO. Yeah. Entende? Empreende, mas, por exemplo, o jogo de rua, normalmente o cara tipo, é confiável. Por exemplo, você Que tem seu limite, que tem, Yeah, ou, então que tem seu regras, Yeah, que sim, se mas- em termos de mesmo peso, em termos de mesmo pessoas de mesmo peso para combate junto, então aquela regra que tá que tá que tá batendo na rua. Mas jogo de rua que tem. I bu ta kridita ma kuandu bu ta faze kel disportu di forma más ku más regra ma ma é midjór? Ya, é midjór sin. Normalmenti, pur izénplu, N ten stadu ta piskiza, pô, primeru bês ki N kumesa trena bóksi foi na 2014, N tava la Monku Banda. Normalmenti, dipôs kandu N sai di praia, N ben pa Tarrafal, N atxa un un sinhor ki ta da ta daba trenu, ki é Dani. Nton, el foi nha primeru trenador di li, ma nha primeru trenador foi di praia. Nton, bu kumesa ta trena bóksi na praia? Ya. Ok. Nton, fika kel ligason asi. Kandu N ben, kandu N ben, e tive kel konpitison asi real, bu ntende? E mi, pur izénplu, nunka N larga-l kel influénsia, pabia N gosta del, ten amor inda pa el. I mo ki sta box na na Tarrafal, na Santiago, na Cabo Verde? Mo ku ta odja box? É un pergunta ki N faze-l i ki N ka sabe responde-l. N pergunta-l sinplismenti, nha trenador, i pur akazu bu atxa ma N ten futuru li na Tarrafal ku box? El fla-s, pega firmi, bai na bu fé. Ok. Nton, inda sta más pa instintivu di bo komu atleta di akredita i di faze alguns sforsu pa bu alkansa bus objetivu komu atleta ô sta na konpitisons, inda ta dipende sô di bo mesmu, ka si primeramenti. Sim. Nton ka ten un strutura na Tarrafal ki ta faze kon ki ten suporti pa pesoas amanti di boxe ô disportista des ária pa dizenvolve? Ten, sim. Ten un grupu ki sta la na Jênio Esportivu. Kel grupu ki inda N ta trena ma es. Ma so ki, pur izénplu, sima N fala, N ta prifiri trena. Nton, ten kel grupu la, i ten Gledir, ten Nelson, Mike Tyson, kes grupu la. E é jóven nu trena djuntu. Bon pessoal, sima nu sta li ku Altino, es jóven li nes spasu, el ten risibidu alguns kriansas ta instrui-s pa boxe. Agora N kre sabe tanbe un poku di kes mininus li, ken ki ta konsigi papia ku mi. Bon pessoal, nu sta li ku Bruno, un di kes Maltas, kriansas ki sta li djuntu ku Altino ta pratika box, tanbe difeza pesoal li nes spasu. Mo ki bu sta ta xinti i modi ki ten sidu trenu di box? Pa mi sta kore tudu ben. Sta kore dretu? Sin. Bu ta gosta di sta ta pratika box? Ah. Bu ta kre ser un atleta di box profisional futuramenti o bu sta ta fazel so pa bu disfruta di bu tempu livri? N ta N ta ben so pa tempu livri dan N ka ten nada fasi la na kasa N ta ben ten divirti ku el nu ta kasa. I bu sta ta gosta? N ta gosta sin. Kuzê ki box ta inxinou oji na na dia a dia? Ki aprendizajen ki bu ten stadu ta ten óras ki bu ta ben li? N ta ben, nu ten di temu, nu ten kusa bo, ki si nu asi, dema ki mas kor ki rapaz ta tenta dan, N ka ta da-s, mas N ta libra, N ta arma pega si, N ta dexa-s, N ta fla N ka kre bira briga ku es. Nton e ka e ka ta insentivau a briga, e ta insentivau a bu difende bu pesoa i tanbe a sabe ka entra na txeu brigas ka simé, i bu ta kridita ma kel-la é inportanti? É inportanti sin. I na skola bu sta ta da bons rezultadu go? Sin. Bu é bon alunu? Ki klasi ki bu ta studa? Sétimu anu. Uh, kuzê ki bu kre ser ó ku kria ô ki fika más grandi? Demi ki N kre inda ser un profesor. Un profesor? É, é bu sonhu ser profesor? Ah. Uh, bom pessoal, então nu fala ku es jovem Bruno, ka si? Ku jovem ou criança Bruno, sima nhos intende. Uh, Qual é eu? Mo ku txoma? Yannick. Yannick, bo é di undi? Di Ilha Mendili. Bo é di kel zona li. Bu sa ta gosta di ben trenu di boxe? Sim. Ah, kuzê ki nhos ta faze ó ki nhos ta ben pa trenu di boxe? Ta trena. Nhos ta trena? Bo, ken ki kre fala mas? Algen li? Ninhun di nhos ka kre fala? Rapazinhu so tímidu. Ah, Aldino, ah, kual ki é o maior objetivu ku riuni kes kriansa li? N sabe bu fla ma nhos ta vive num lokalidadi ki ten alguns prublemátika sosial. I bu ta kridita ma standu li ku kes kriansa li bu sta ta instrui-s pa algu puzitivu? Kal otu obijetivu ki bu ten ku es inkontru li? Bon, nha obijetivu é u siginti, sima mi inxinadu kandu mi éra kriansa, pur isu N kre inxina kes putus li. I mi, i mi nha sonhu, non komu, tipu asin, nha dizeju é ser un konpitidor A sériu, ma den na ringi sériu. Ok. Leba Cabo Verde mas pa la. I mo ki bu sta go preparadu bo komu atleta? Bu ta atxa ma bo é konfianti i bu sta preparadu fizikamenti, tantu psikolojikamenti i tatikamenti Mas ki isu. pa pa bu sai en grandi konpitisons? Mas ki isu. Mas ki isu? Bu ta kridita na bo? Ta kridita na mi. I bu ten stadu ta trena manenti manenti? Sempri, sempri. Kuzê ki bu ta apela pa entidadi ki ta odjanu li ki pode sta interesadu na dizenvolvimentu di boxe na Tarrafal i non só? Bon, primeramenti N ta apela alguns pesoal, tantu profesor komu e e guarda e alguns deputadus. Normalmenti boxe é un disportu interesanti. E N ta apelaba pa nhos da-nu help, pamodi Tarrafal sta meste apoiu pa bai más pa frenti. Não só pa sai di Tarrafal, ma pa nu odja si nu ta, nos atleta di Tarrafal ta bai un poku más pa la, pelu menu un tuga. Hoje a gente sabe também alguns, da lembro primeiro, primeiro atleta que vai para Tuga é Adilson, ano passado. Então, ele, ele conseguiu sabe, foi ele é de São Vicente. Por isso que ainda apela alguns, alguns pessoas, não só de Tarrafal como praia inteira, para ajudar, para dar um help, para nós também mais para lá. Bom, pessoal, sima es odja, Altino ten es projetu interesanti ku kes kriansa. Tanbe el ten sonhu komu atleta di boxe ki reprezenta Kabu Verdi na diáspora, sabendu ki la ten txeu konpitisons nes modalidadi. El sta ta pripara tudu dia pa el ba reprezenta Kabu Verdi un dia, ken sabi. Nton, tudu ken ki é di ária di disportu ô ki ta gosta di es tipu di modalidadi, nhos faze kon ki e kresce kada vez más i faze kon ki sonhu di Altino realiza. Ô nau, Altino? Yep. E ka tene kel sena, un dia N ta ben go pa N atxau ku, Yeah. kuma ki ta txomadu kel sena? Luva. Ku luva di, di boxe, Yeah. pa nu fitxa un dos, ô nau? Sem problema. Kampion. Rapasinhus, obrigadu, un salva di palma. Algun kuza más ki bu ta kre flaba? Não, só. Tranquilo? Yeah. Beleza, então.